ka ni gunu totoka qo ka sa i koya na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka vei kemuni kece sara ena yasana tinikava ni noda vanua. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Vakatalega kina vei kemuni kece sara luve i Viti, dou nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ia ni bula vinaka, ni bula vinaka na dau vata voli mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru live ena yakavi vinaka nikua. Au na kidavaki kemuni tale tiko ga ni na sema tiko mai qoka ena TikTok page ni Viti FM ena vuku ni nodaru live. Vakatalega kina vei kemuni kece sara sema tiko mai qoka ena YouTube channel ni Viti FM. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki tiko na Viti FM me itokani ena veigauna kece sara. Da rogoca sara mada. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani dou nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru sere vou ena veibogi kece ni Moniti ki na Vakaraubuka. Vei kemuni kece na veiwekani vakarorogo tiko mai, rogoca, o iko na rawa ni saravi au live tale ga ena Viti FM Facebook page, TikTok page ni Viti FM kei na YouTube channel ni Viti FM ena gauna sara ga qoka. Ia, au na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani sa dau vata voli mai qoka ena vuku ni nodaru Facebook Live. Bula vinaka vei Jungle Novel, Tamai Sita Lewa Kere, bula vinaka Sefa Olenati, bula re, Ratu Tabasakia, bula vinaka Wex, mai Naitonitoni ga qoka mai Navoda, bula vinaka. Vakatalega kina na vakabula tiko yani na vuvale nei Apakuki, Bai kei Rewa, ratou sema tiko mai ena vanua Ua, dou bula vinaka mai Naboro, dou bula vinaka mai Rakiraki. Vakatalega kina dou bula vinaka mai Taveuni, dou bula vinaka mai Levuka. Dou sa bula vinaka mai Vatureku ka mai Labasa. Na italanoa ni sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece sara veiwekani, qo na italanoa ni sere Tudeia. Tudei mai vei Lox B Tabucala. Sere qo ka vakatoni ena vola ni katoni nei Seru Tawake ena Rou Studio. Vola na sere qo ko Jimo Turanivalu kei Lox B. Na sere qo ka na Tudeia vei kemuni kece sara veiwekani, e baleti rua na veidomoni ka rau a qai tu veiyawaki. Okay, rau sa tu veiyawaki tu na gauna qoka. Ia, na isevu ni nodrau sota ena 2018 mai Burelevu mai Ra. Toso nodrau, rau dau veirairaici voli. Qai dau madua voli na cauravou qoka me vosa vei goneyalewa baleta cava? Na kena talei, na kena totoka na goneyalewa qoka. Sa vaka ga e dua na senikau e sega vakadua ni calata na lausui ena mataka lailai, na kena serau qai totoka. Oti, mani nanuma sara cauravou qoka me sa na balata mada na nona siwa. Cauravou ni Delaidamanu mai Naitasiri. O goneyalewa o marama kai mai Naselesele mai Taveuni mai Cakaudrove. E vasu i Logani, yasana ko Tailevu, na goneyalewa qoka. Sa qai tiko voli o turaga tau qoka mai na Delaidamanu Naitasiri, sa qai nanuma o koya, sega, o yau meu sa kua ni qai tiloma lo voli vei au na noqu domoni marama tau. O yau meu sa vakatovolea mada meu viritaka vei koya e dua noqu siwa, ke qai katia se sega, io e se tiko. Oti mani viritaka na nona siwa o turaga tau, mani mai cokolili tale tu kina o marama kai mai Vanua Levu. Oti sara rau mani mai bucini nodrau veitalanoa, toso nodrau veikilai, toso tiko nodrau veikilai. Mani taucoko sara tu ga na bula ni veidomoni. 2023, a yaco na veikacivi vei cauravou me a laki veiqaravi. Vukaci na veiwabalabalavu o cauravou me sa laki veiqaravi ena vanua levu o Niusiladi. Oti o goneyalewa mani tiko voli ga ena noda vanua lomani qo ko Viti. Sa qai dau nona vosa tu o cauravou vei goneyalewa qoka ni Naselesele mai Taveuni. Se mani cava na kena yawa ni vanua daru dui tu kina. Nodaru waqa ni noda me kua ni voca ka me soko voli ga se mani cava na draki voravora e sotavi. Qai vakaraitaka o marama kai mai Naselesele vei turaga tau mai Delaidamanu Naitasiri. I noqu turaga tau, nomu gole qori Niusiladi, dina ni levu kina na ika. Au na laki sotava, au na laki raica. Au sa tukuna ga vei iko, na ivako sa vakoti oti tu qo kai Viti, ena qai mai luvati tale nomu sa suka mai ena noda vanua lomani qo ko Viti. Ena sega tale dua na ka qai rawa ni takosova na nodaru veidomoni. Au domoni iko dina, noqu turaga tau, ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, italanoa ni sere mai vei Lox B, Tudeia, ena bogi vinaka nikua. Dodomo qo ni da yaloqu au qumia dei na dina. 2018 na yabaki. Bucini kina na veikilai. Bure levu mai ra daru sota kina. Nomu itovo sobo au mate ra dina. Ia vei kemuni sara vei kemuni sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Keiko, na daru italanoa ni sere Tudei mai vei Lox B Tabucala ena loma ni waqa, ena vuku ni daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Io, na taro sa tiko qori ena Viti FM Facebook page ena vuku ni daru sere vou ena yakavi bogi vinaka nikua. Me vaka daru sa rogoca oti na taro, matasere Lox B Tabucala, yaca ni sere Tudei. Na taro qo ke gone lewe ni vei e talanoataki tiko ena sere qo. E gone lewe ni vei e talanoataki tiko ena sere qo. Ia vei kemuni kece sara veiwekani mai cava tale ga kei na daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji.